Ассаламу Ӏалайкум, са хьамсара вежарий, йижарий. Цхьа хӀама дар са укх нахага а, вай мехка а дӀакхайкаде. Из Мочкъий-Юртара пост лаьца цхьа-ши дош ала воаллар со. Тахан буквально новкъостаца иштта дагӀаш, из пост хьоаяьяр оаха. Дика болх ба-кх уж. ДӀабаьха цига латтараш, ширий дӀабаьха, уж гӀазкхий цига Ӏооттабаь. Цхьан сайга хӀама оалаш бац. Наггахь мара машен соцаеш вац из. Иштта латташ ба-кх уж гӀазкхий. Мел дола кегий нах бий цига латтараш. Тахан буквально из къамаьл дийца цхьа сахьат даьннадац оаха новкъостаца дагӀаш. Инстаграма чу Ӏочукхесса ролик я-кх, мичаб уж къонахий, Мочкъий-Юрта оаха машен кхестаергьяц яхаш цхьа заголовок йолаш, цхьа новости Ингушетии яхаш цхьа хӀама да из. Машений дӀакхесташ, хьакхесташ, цу посте, цу посте хьаараваьнна саг а латтац, цига цхьа бакъ да. Цига бахаш бола наха цо уйла йора, из хӀама леладергдацар цо. Тхо цигара хьаара ухаш да, дӀачуухаш да, каждый дийнахьа. Цигахь дахаш да. Тхо-м уж латтача хана а ихад, бакъдар аьлча, хьалчу а ихад, юха а ихад. Хийла цхьацца вар вий цига, велха-велхаш латтача хана. Из хӀама машен кхоссе безам хиннар, а дӀа плёнка тӀа йоалаш, уж латтача хана, хьа а ихад, хьа а ихад, новкъостал даьд. Уж бахьанца, уж мо бола къонахий бий, уж машен кхоссе безам ба, уж мо бола къонахий бахьанца, царцарний довна ихад, хьалтӀехьа-тӀехьа доажаш гум гой из. Во хӀама да уж йоах. Во хӀама. Дуненахь. Цига бахаш бола наха уйла е еза вай кӀезига. Со се цигара вале ях шоана, из бахьанца, кадаш вац шоана. Харц хӀама да из. Дукха мишта яр вай, укх дунен тӀа хьалла хьадийра вига а кхаьча, массанахьа а кхаьча, из пост дӀаяьккхийта яхаш, еррига Инстаграм вай хьалъиза. Е телефон, YouTube белча, Инстаграм йолча, дукха мишта яр из. ТӀаккха ер фуд тӀаккха хӀанз? Или оттаваь саг ва ер? Ер мичахьара ва хац сона, е Мочкъий-Юртара вий хац, е кхычахьара вий. Бе вац сона ер тахан, са воӀ ер вале а. Аш да балехь Дост-Мухьаммад ва леладер. Из денал дац, из да денал. Денал, цун денал сона ховргда, цу Мочкъий-Юрта дале, цигахь кӀезига хьалчувахар цо из машен кхоссавой. ТӀаккха ва из денал долаш къонах. Уж латтача, из цо хьакхоссавой, аш да балехь цун кулг ма лоацаргда аз. Ну, цо дергдац из. Из дергдоацилга 200% лургья аз. Тахан просто из хӀокху наха со воккха ва, 55 шу даьннад са. Из новкъа долаш яхаш, из хӀама мишта из ду, из кӀезига уж хьабаьнна а цига, цигара моттиг хьаргӀат яьнна а, дика хеташ да вай, футтарена я хӀамаш хьакхесту, ма леладе из хӀамаш. Дера ма леладе, шоай вӀалла вӀаштӀехьа дале. Шоай денал дӀахьокхаде, дукха моттигаш хургья шун, шо дикка хьоже. Из денал цига дӀахьокха шоай хьокха дезача. Сона харц хетта чӀоагӀа со къинтӀера довлаш, вай вӀаштӀехьа доале. Сай дог лазадаь яхаш чӀоагӀа дий иштта. Ер дувца магац сона, дукха дац, хьо чӀоагӀа нервничать деш. Боккъал иштта дукха хӀама да вайна тӀалатташ. Мудар мара хӀама дац вайна хьатӀатахьаш. Массанахьара цхьа барт болаш дӀагӀо вай. Воккхар воккхар волаш, зӀамагӀа зӀамагӀа волаш. Даьла вац сона шоага фу аргда. Дала ший иман, сабар лолда вайна. АллахӀа Харцваьннар метта воаллаволва. Дала барт, безам юкъерма боаккхалба вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.